ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نمنا زمتنا مواو نمنا وني ديم تسوغو جيمو تسورنا تتمنا onuma albarka na da puuni tusoro nima Naawuni ti tamlana o chaŋ ti pili ni o yuli n ti palli ni o paɣabu. Ti yɛn zaŋ aya shɛŋa n teei taba ka baŋsi taba ti ʒii ŋɔ puuni di Naawuni niŋ ti ka tari ka ti yɛ di yɛn niŋ ti anfaani. Ti ban yɛn wummi ti ban be jiŋ ŋɔ puuni ni ban be sambanni ni ban yɛn wumli TV zuɣu bee Facebook zuɣu bee YouTube zuɣu bee WhatsApp zuɣu, ti zaasa nangbani yini ni o naan bahi di wumbu ni di gbaai zaŋ ti ti. Ti yi gbaai bahi naagi so na ti tamana o niŋ ti ka tari ka zaŋ tum tuma Naawuni zaŋ ti pahi Alkur'aan niriba zuɣu, ni o naan zaŋ ti pahi o dab suma la zuɣu, o zaŋ ti pahi o jamaat ni o niriba la zuɣu, ka gudigi che shaitan jamaat ni o niriba. Naawuni zaŋ ti zaa nambɔɣu. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. بارك الله فيك. Naawuni o kpɛhita aya nim ŋɔ mahim puuni alkhairi kam din be di puuni diba Naawuni niŋ ti di ka tari. Naam, ti sa kana n ti dɔni aya shɛli zuɣu o ni yiɣisi maa diba Naawuni ti tamlana o baŋsira na Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka tiri o suhudoo taali ni ka o zuɣu shɛm, muɣusigu ni ka o zuɣu shɛm, galli ni ka o zuɣu shɛm zaŋ chaŋ ŋun diba Naawuni ti tamlana o ni puhi tuun shɛli di yi bɔri din be wula. O di zaŋ niŋ muɣisigu zaŋ ti o maŋa, n zaŋ li nahigu zaŋ ti o maŋa, n zaŋ li tɛha ti o maŋa. Lala yɛli shɛli nima ni a na tiŋa ni puhi ma. Di nyɛ o yɛla aya maa puuni. Ti sa pili aya shɛli maa. ما كان على النبي. ما كان على النبي من حرج. ما كان على النبي من حرج. Taali bee muɣisigu di kana Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam zuɣu fima farada Allahu lahu. Nindiba na na timina o ni puhi yɛltɔɣa shɛli bee o ni zali zaligu shɛli ti o bee o ni zaŋ binshɛɣu lihi hali zaŋ ti o taali ka o zuɣu di puuni o yi tum li, muɣisigu shɛli ka o zuɣu di puuni o yi tum li, naangu shɛli ka o zuɣu di puuni o yi tum li. Bimaana ŋuna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o di zaŋ lala yɛlli maa tumbu n-leei muɣisigu ti o maŋa, n-leei tɛha ti o maŋa, n-leei nahiŋgu zaŋ ti o maŋa. Di bi niŋ kamaata ti o lala, domi o yi tum li muɣisigu taali shɛli ka o zuɣu. Ka yɛli wula? Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl. Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl. Domi nima Naawuni o zaligu m-bala ka o pun zali lala zaligu maa n-ti ninvuɣ shɛba bɛn zali lala zaligu maa ninvuɣ shɛba zuɣu ban kana pɔi ka ti ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n-daa nyɛ annabawanima ka nyɛ tuumba. Lala zali shɛli, lala binshɛɣu nima ni Annabi Tamina o ni puhi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni o tum li ka niŋ li hayasi ti o maa, di tatabo nima Naawuni daa pun zali li. Ninvuɣ shɛba ban kana pɔi ka ti ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n-daa nyɛ annabawanima ni tuumba, Naawuni daa zali li tatɔhi n-ti ba, ka puhi ba li ka niŋ li hali zaŋ ti ba. Di zuɣu di tɛha ni o ko n-nyɛ Naawuni yɛn puhi so piligu lala yɛlli maa annabawanim puuni bee tuumba puuni. Di zuɣu Naawuni daa pun zaŋ li puhi shɛba ka niŋ li hali ti ba. Din nyɛ amiliya niŋbu. Amiliya niŋbu Duuma Naawuni o zaligu n-nyɛ li, o soli n-nyɛ li, ka o daa zaŋ li puhi annabawanima ni tuumba ban daa kana pɔi ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka niŋ li halas ti ba ka bɛ tum li. Ka di zuɣu Duuma Naawuni Tawreet zaŋ li puhi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n zaŋ li zali o zuɣu di yi bɔra din nyɛ wula soli kani ni o zaŋ li muɣisigu tɛha bee nahiŋgu n zaŋ ti o maŋa domi o yi tum li taali shɛli ka o zuɣu. Naawuni puhi ka na hala zaŋ ti o taali shɛli ka o zuɣu o yi tum li o yi niŋla amiliya maa di nyɛ nduba na na tamana o ni daa puhi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o niŋ Zainab bintu Jahsh amiliya bayan Zaid ibn Haritha o chɛ o naagi ka o idda naagi kamani ti ni sa pun kahigili shɛm. Ka noli na tamina ka o puhi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni o niŋ Zainab amiliya, ka daa lee yɛli timsili yɛli muɣisirili. N-ti Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin ka shɛli al'aada shɛli din na nyɛ zaɣ biɛɣu, din daa nyɛ chɛfurinima bee al'aada, amaa ka bɛ musulinima ka bɛ zaa gbubi li, dama aya na bi sheena n-kari li. Lala al'aada maa zuɣu, kamani ti ni pun kahigi li shɛm, din ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka o daa zɔra daadam yi chɛ dabili ka o leei bilichina, ka o zaŋ o leeg o bia, ka bia maa kpuɣi paɣa n-niŋ paɣa amiliya. Lala o bia ŋɔ, lala dabili ŋɔ nti chɛ paɣa maa bee o kpimi ka chɛ o ni soli maa n-kani ni o lani maa, o ba maa, o ni lala paɣa maa amiliya. Din daa nyɛ bɛ taɣiri biɛɣu maa, din daa nyɛ chɛfutali taɣada, din daa nyɛ ʒilinsi saha taɣada, ka bɛ zaa gbubi li. Ka musulinsi na bi karili ni bɔ Naawuni na bi siɣisi aya na nti yɛli yɛltɔɣa. Lala yɛlli ŋɔ di daa nyɛ yɛli timsili bɛ sunsuuni, ka bɛ zaa kaɣiri li ka zɔri li. Ka noba na na tamina ka o ti bɔri ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ŋun nyɛ ŋun yɛn pilli. Ŋun yɛn pilli, to di na nyɛ yɛli muɣisirili ni tɛha bee dabiɛm bee nahiŋgu, ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ka o lihira kadama o yi tum lala tuni ŋɔ maa, o yi niŋ lala amiliya ŋɔ, ni lee chɔɣisi ni filim n-zaŋ ti o tuuntali maa ni o daɣigu maa, ka daa zaŋ li muɣisi o maŋmaŋ zuɣu, n-zaŋ li tɛhi o maŋmaŋ zuɣu, n-zaŋ li yɛli timsi li o maŋmaŋ zuɣu, ka o bɔri ni o niŋ Zainab bintu Jahsh amiliya domi lala yɛlli maa zuɣu. Ka noli Annabi tali mi bɔri ni o zaŋ o, o zaŋ ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n-voli lala yɛli biɛɣu maa biɛhigu maa ni, ka puhi ni o niŋ Zainab amiliya. Tɔ zuɣu ka o yɛri aya ŋɔ maa puuni maa, ma kana ala nabi min haraj. O niŋ amiliya maa taali kana Annabi zuɣu, bi maana taali ka ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuɣu, o yi niŋ Zainab bintu Jahsh amiliya, domi Naawuni zali ti o ka niŋ halas ti o. Naawuni zali yɛltɔɣa shɛli taa ka niŋ hali zaŋ taa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bee Naawuni dabili kam, to a yi tumli taali ka a zuɣu, muɣisigu shɛli ka a zuɣu, ka lee chɛ ka o baŋ kadama ka ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n-nyɛ piligu annabawanim puuni bee tumbu puuni ka Naawuni yɛn puhi amiliya niŋbu. Tumu ban pun kana ka tuhi, ni annabawanim ban kana ka tuhi, o daa puhi ba lala. Ka yɛli awula. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Domin duba Naawuni zaligu di leeya ka na ku n ʒe lala, kadama Naawuni zaligu di nyɛla o ni buɣisi shɛli n-sɔŋ, o ni buɣisi shɛli zali, o mi ni buɣi shɛli maa di nyɛla din yɛn niŋ. Lala nyɛ Naawuni zaligu. Ni o Naawuni zaligu kam, o ni yɛli o daba bɛ niŋ ma, bɛ tummi li, bɛ o ni puhi o Daannabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni o mini o daali'umma, o mini o niriba, bɛ tummi yɛliya ka zaa, bɛ niŋmi yɛliya ka zaa. To Naawuni pun buɣisi li mi n-zali ka puhi li maa. Ni o Naawuni ni buɣisi yɛltɔɣa shɛli zali, di nyɛla din yɛn niŋ wula, din yɛn niŋ binshɛɣu yiɣisiri li. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Duba Naawuni yɛlli kam nyɛla din leegi ka na ku nyɛ din bela din zaya la saha shɛli kam. Duba Naawuni nyɛla ŋun buɣisi li sɔŋ, ŋun buɣisi li zali pɔi ka di dalisili maa biɛɣu na bi neei, pɔi ka di niŋ maa dabisili biɛɣu na bi neei, di biɛɣu maa ti neegi makudura n-nyɛ din yɛn niŋ binshɛɣu bi taɣiri li. Ka di zuɣu Duba Naawuni daa tamina ŋun daa pun buɣisi n-zali ni Annabi sallallahu alaihi wasallam paɣaba puuni Zainab bintu Jahsh o tɛɛ bela bɛ puuni. O mini tɛɛ nuu amiliya Zaid ibn Haritha ŋun yɛn nuu amiliya ka che o naagi ka ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka o naa nuu amiliya. Naawuni zaligu maa m-bala. Zuɣu biɛɣu maa ni ti neei maa makdura shee di niŋ ni di yɛn niŋ. Ana sallallahu alaihi wasallam o bɔri bee o je. To lahi nyɛ Naawuni zaligu kam din kpalim. O daba zuɣu bee zaŋ ti o daba. Naawuni zali zaligu ŋɔ n ti o dabili ni o niŋ li. Ka di nyɛla din yɛn niŋ binshɛɣu bi yiɣisiri ka yɛli wula. الذين يبلغون رسالات الله. Ni ba Naawuni tuumba maa ni o daanabaawuni maa bɛ yɛltɔɣa ka o yɛra maa bɛ tuma ni ku jɛndi nyɛ shɛli din ku nyɛ bɛ tuun kpɛŋ ka ni ba Naawuni na tamina ka o piiba n zalila zaashee maa ka o gahimba ŋun Naawuni daba puuni n zaŋ ba leegi anabaawanima ni tuumba din ku nyɛ bɛ yɛli kpɛŋ bɛ tuun kpɛŋ din nyɛ bɛ zaŋ ŋun Naawuni tuuntali o yɛltɔɣa n zaŋ paai ŋun Naawuni daba. Zuɣu ni allazina yuballiguna irsalatillah. Naawuni tuumba maa ni o daa nabaawuni maa ban nyɛ ban zaŋ Naawuni tuuntali mali paari Naawuni daba mali paari ba ka yɛla wula. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Bɛ tuuntali maa tahibu puuni ويخشونه ka bɛ zɔri Naawuni kɔŋko. Naawuni ko ka bɛ zɔra bɛ tuuntali maa tahibu puuni. ولا يخشون أحدا إلا الله. Bɛ bi zɔri so Naawuni daba puuni naɣ na ti ta nɔŋko. O ko ka bɛ zɔra bɛ tuuntali maa tahibu puuni. Kpɛŋɔ maa ti sa zani zuɣu pam. Ti labi n teeri aya ŋɔ maa n zaŋ chaŋ ti gɔhi aya shɛli ti yɛn kpɛri puuni zuŋɔ maa dɔm di mini li gɔhila taba. Kpɛŋɔ maa ti sa kahigili ka sa baŋsi sokam kadama bɛli alimanjiri bihi bɛli afanima ban di anabaawanima maa fali n zani bɛ zaa tiŋgbani yaɣa zuɣu n tumdi o tuma tɔrigiri tuna afa kam o mali hali shɛli anabaawanima maa ni tum maa ni daa mali maa di nyɛ dini bɛ daa kabiri n duba ni ana tamina o tuuntali maa o daa diini maa Naawuni salisi ni wa naa ni bɔri shɛli o daba sani bɛ daa kabiri n zaŋ tiri ba Naawuni je shɛli o daba ni ka bɛ kahigi tiri daba maa bɛ kahigibu maa puuni Naawuni ko ka bɛ daa zɔra bɛ daa bi zɔri so shee na tamanko. Zuɣu afa ŋun yɛli ni o zani anabaawanima maa zaani bɛla ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da al'umma puuni ban yɛli ni bin zani ana sallallahu alaihi wasallam zaani n ta o tuuntali maa to o nyaanga to di tu ni bɛ malila hala maa bɛ zom Naawuni kɔŋko dabiɛm bɛ daalifahili maa puuni bɛ waazu puuni ka di zo so shee na ti tamanko bɛ di zo so ka che yɛlimaŋli yɛlibu bɛ di zo so ka sɔɣi yɛlimaŋli bɛ di zo so din ku tu ni bɛ kahigi maa n ti Naawuni daba. Naawuni yɛliya ŋuna ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o yɛliya ka ya naan zali o zaani o nyaanga n ta o tuuntali maa n ti Naawuni daba to Naawuni yɛli shɛli miri ka a sɔɣi shɛli ana sallallahu alaihi wasallam ni yɛli shɛli miri ka a sɔɣi shɛli Naawuni yɛli ni o bɔri ŋɔ ka o tuma ana Muhammadu salawatullahi wasalamu alaihi ka o yɛli ni o yi niŋ ŋɔ to kahimi ti Naawuni daba miri ka a sɔɣi li lala nyɛla Naawuni mɔŋ shɛli ka o tumo mɔŋ li kahimi ti Naawuni daba miri ka a sɔɣi li di yi bɔra din nyɔɣimi Naawuni daba maa wula di sɔɣili kahigi tiba. Di zo dabiɛm shili na ti taŋ ko ŋɔ maa di malila bukaata ni afanima balli ti ban ku nyɛ afa bihi ŋɔ balli ti ban nyɛ alimaajiri bihi ŋɔ malila bukaata ti ti ni ti tam ŋɔ maa zuɣu ka di mali yaa. A waazu puuni, a da'awa puuni, a daadiini yɛltɔɣa puuni bee di kaagibu puuni, miri ka a zo Naawuni daba, miri ka a zo ninsalinima, ka chɛ adiini maa yɛltɔɣa shɛli di kahigibu. Aai, zomi na ti tabila n-ko. Dama naa na tabili ni bi yɛli shɛli, to zuŋɔ di yɛli ti Naawuni daba. Di yɛli Naawuni yɛlli. Ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o mi yɛli shɛli di yɛli ni anabi yɛlli, amaa Naawuni o tooni yɛli shɛli di yi bɔra din be wula, hali Naawuni dawa maa yi jɛli, yɛlimli tiba, yɛlimli tiba, zom Naawuni dabiɛm ka yɛlli tiba. Ŋun ni wum ka ti yɛlimaŋli, ka o wum ka ti yɛlimaŋli tum tuma. Ŋun mi yɛn zaɣisi n-zaɣisi wumbu ka labisi ʒiri niŋ a yɛtɔɣa maa noli ni, ka o labisi ʒiri niŋ. Ti zaa ni paai na ti tana na ti laɣim o tooni kiyama dali. Di zuɣu so dabiɛm. Anabaawanim maa bɛ daa bi zɔri so shee na ti tana n-ko. Bɛ mi fali ka a di maa, a gba di zo so shee na ti taŋda n-ko. A mi yɛ yɛlimaŋli maa, nyin ku chaɣ a so ʒiya. Wallahu ya'asimuka min annas. Naawuni ku ka chɛ ninsalinim maa chuuta. Ni bɛ barina, ni bɛ zaɣ biɛɣu, nyin dee yɛri ba yɛtɔɣa maa Naawuni zuɣu. Nyin di zɔri so ka yɛli a wula. Wakafa billahi hasiba. Wakafa billahi hasiba. Dama Naawuni na tamana ni o saɣiya ni o nyɛ sɔŋda nti ŋun yɛn ŋun na tamana yɛtɔɣa ka yɛri Naawuni zuɣu ka bi zɔri so shee o ko, tɔ Naawuni saɣa ni o leegi a sɔŋda. Bi maana wakafa billahi mu'ina wa nasira. Dama Naawuni saɣa sɔŋda nti ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn ŋun na tamana yɛtɔɣa n-niŋdi waazu ka bɔri Naawuni daba kanna Musulunsi daadiini soli chihibu ŋɔ polo ni Duuma Naawuni gaŋsibu soli polo. Naawuni saɣa ni o leegi a sɔŋda miri ka a maa zɔri shɛli. Duuma Naawuni maa saɣiya wa kafa billahi hasiba aw hafiza ala a'mali ibadihi. Naawuni saɣiya ŋun yɛn gu o daba tuma. Wa muhasibahum kaman saɣi ni o vihi tuma kiyama dali. Naawuni saɣiya. Wa kafa billahi hasiba. So Naawuni daba bɛ ni tumdi tuun shɛŋa zaasa, Naawuni saɣiba ni o sa vihi ba kiyama dali. Lala tuma maa puuni. Nyɛ ŋun kahigi Naduwa Naa na tiŋa n-daa dini ŋɔ ti Naawuni daba, to Naawuni saɣa ni o leegi a sɔŋda. Miri ka a zɔri shɛli. Lihimi na ti tamla maa ko, lihimi na ti tamla n-ko, ka zɔri o ko, ka yɛli yɛlimaŋli maa ti Duuma Naawuni daba. Ti sa kahi ŋɔ maa zaa ti taba ti sɔhi maa ʒii maa puuni. Ka yɛli a wula? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Aya ŋɔ di puuni ka ti yɛn kpe zuŋɔ, di tuɣila sɔhila ayanim maa, di zuɣu ka n labi n teegi sɔhi maa ayanim maa n labi teeri maɣana maa ni ti zaŋ na ti gɔhi n ti gɔhi n ka ŋɔ maa n ti gɔhi li. Di wana na tamya na o baŋsi ti mi aya ŋɔ maa puuni, Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. O bi lee ka o nyɛ yi puuni so ba, a na pa yi puuni so ba. O pa yi puuni so ba, o pala ba n-ti so yi ninsalinim ŋɔ puuni. Yinim Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o daligu ŋɔ puuni ban nyɛ dabba, o pa ba n-zaŋ ti yi so kamani bɛ ni daa tɛhira ni Zaid ibn Harisa o nyɛla Annabi sallallahu alaihi wa sallam bia, bi maana o ba n-nyɛ Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Din ka Duuma Naawuni kariti ma. Din ka Duuma Naawuni ka o mɔŋdi ma. To di zuɣu Annabi sallallahu alaihi wa sallam o pala so ba yinim sɔhinim ŋɔ puuni, yinim Annabi sallallahu alaihi wa sallam daalifu ŋɔ puuni ka so ba n-nyɛ o. Ka yɛla wula? Walakin Rasulallah. Walakin Rasulallah. O lee nyɛla Naawuni tumo. O pa so ba yi puuni, yinim sɔhinim ŋɔ puuni, yinim ban nyɛ Annabi sallallahu alaihi wa sallam daalifu ŋɔ puuni, o pa so ba bee o pa ba n-ti so bee ka so ba n-nyɛ o yi puuni. Amaa o lee nyɛ so, o nyɛla Naawuni tumo. Walakin Rasulallah. O lee nyɛla n Duuma Naawuni talima tumo. Ka yɛla wula? Wa khataman nabiyyin. Wa khataman nabiyyin. Ka nyɛ annabawanim pali. O nyɛ so bala, o nyɛla Naawuni tumo n-daa bala, ka nyɛ annabawanim zaa pali, ŋun ka ti pali annabitali ni tuuntali. Ŋun ka ti pali. Ka nɔra na taŋ yɛli wula? Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Wa kana Allah. Doo Naawuni leeya ka na ku vu ka ku nyɛ ŋun nyɛla aliman bi kulli shay, ŋun nyɛ ŋun mi binshɛɣu kam, binshɛɣu kam baŋ nyɛla tiŋ na. Annabi sallallahu alaihi wasallam zamani maa hali ni zuŋɔ hali ni dunia ti naagi, doo Naawuni nyɛla baŋda n-ti binshɛɣu kam. O mila binshɛɣu kam ni pini shɛm ni di yɛn naai shɛm. Zuŋɔ ni doo Naawuni tiŋa na, o mi o ni zaŋ so pili annabitali annabawanim puuni, ka mi o ni zaŋ so pili tuuntali annabawanim puuni bee tuumbu puuni, ka mi o ni zaŋ so m-pali annabawanima ni o ni zaŋ so pali tuumba. Naawuni mi bi zaa. Doo Naawuni tiŋa o mi o da annabawanim maa bi zaa yino kam ni daa nyɛ so, ni o tuumba bi zaa yino kam ni daa nyɛ so. Doo Naawuni tiŋa na o nyɛla ŋun mi o dama puuni ban daa simsi ni o zaŋ ba leei annabawanima, ni ban daa simsi ni o zaŋ ba leei tuumba, ka o yihi ba o dama puuni n-zaŋ ba leei annabawanima, ka yihi ba o dama puuni n-zaŋ ba leei tuumba. Naawuni mi ŋɔ maa. Naawuni mi li. Di zuɣu ka o daa tim o dama puuni n-gahim annabawanima maa, ka gahim tuumba maa n-zaŋ ba zali la zaashee maa. O mi din tahili. O minsi puuni ban daa simsili, ban daa tuli, di zuɣu ka o daa gahim ba o daba puuni n-zaŋ ba zali la zaashe timsili maa, di nyɛ annabitali ni tuuntali. Aya ŋɔ tafsiri baŋdiba bi baŋsiri bi kahiri di puuni ni n Duuma Naa na ti tandana o baŋsirila o daba aya ŋɔ maa puuni, ka dama Annabi Muhammadu. Sallallahu alayhi wa sallam. O ni daa niŋ Zainab bintu Jahsh amiliya ŋɔ maa, ka munaafichinima, Yahudinima, ka bɛ lihiri kadama o niŋ o bia paɣa amiliya. Ka lɔra na tamya ka o baŋsi ba aya ŋɔ maa puuni kadama bɛ ni daa lihiri yɛtɔɣ shɛli maa bee bɛ ni daa tɛhi shɛli maa ka lala nyɛ li. Daadam ni zaŋ o dab so bee daadam so ŋun zaŋ o dabili n-chɛ dabili maa ka o lee bilichina ka o yɛn ni o leeg o bia. Lala ŋɔ maa bia maa paai lala nir maa bia, lala nir maa mi o pilila bia maa ba, o ba o ba. Daadam bia ni ku nyɛ so ŋun yi o shɛkoli zuɣu na. Daadam ba ni nyɛ so a yi so shɛkoli zuɣu na ŋun nyɛ a ba zaɣ maŋli shɛri'a puuni. Bi so ŋun ʒi nyɛ a bia zaɣ maŋli shɛri'a puuni ŋun yi a shɛkoli zuɣu na nyin ba ŋɔ, lala bia maa o ni kpuɣi paɣa so ka chɛ o bee ka kpi ka chɛ o, lala paɣa maa daamiliya niŋbu din nyɛ din bi tu musulunsi puuni maa, din bi tu, ghair jaiz fi shari'a, shari'a daadiini puuni, lala paɣa ŋɔ nyin ba ŋɔ soli kani ni a niŋ amiliya. Ŋun nyɛ a bia dɔɣiro, ŋun nyɛ a bia zaɣ maŋli, bi so ŋun yi a shɛkɔbili zuɣu na, a ni niŋ amiliya n-dɔɣi bi so, lala bia maa ŋun nyɛ a bia zaɣ maŋli shɛri'a daadiini puuni, musulimi daadiini ŋɔ puuni. Ka lala bia ŋɔ maa ŋun nyɛ bi so ŋun yɛn kpuɣi paɣa nti chɛ paɣa maa bee n-kpi ka chɛ o, ka nyin ba ŋɔ ka a ku tooi niŋ amiliya, ka a ku tooi niŋ amiliya. Ti daa pun kahigi li ka tahi aya na nti wuhi aya shɛli nti wuhi din bi tu shɛm bee musulimi ni mɔŋ ni shɛm. Wa Naawuni yɛli aya maa zaɣ waɣinli Surat Nisa'i puuni hal ti yɛla wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, ni bi shɛba ban yina yi shɛkuba zuɣu la, lala bihi maa bi paɣaba, bi daamiliya paɣaba, Bɛ chɛ ba mi bee bɛ kpimi ka chɛ ba, ban gba zaa, lala paɣaba maa gba, bɛ be paɣa shɛba nima naa ni mɔŋ ya, yi di niŋ wula? Yi ni Musulinima, yi di niŋ ba amiliya. A bi so ŋun nyɛ yiya maŋli bia, ka a bi so ŋun nyɛ bi kuriti A bi so ŋun nyɛ yiya maŋli bia ŋun yi a shɛb kɔbili zuɣu na, iin, o ni kpuɣi paɣ so, o ni niŋ amiliya n-kpuɣi paɣ so, o yi chɛ o bee o yi kpi ka chɛ o, iin, musulinsi puuni nyin bɔŋɔ a bi niŋdi amiliya. A bi niŋdi amiliya. Amaa yi bi kurita la, yi bi kurita la, yi ni kuri bi shɛb la. Yi ni kuri bi shɛb la, a dabili ni nyɛ o ka o be a sulinsi ni n-tumdi tira, ka a suhu ti yu ka a chɛ o n-yi o dabitali maa ni ka o leei bilichina, o maa pa dabili, ka a bari zani nimaani n-yɛl o, To a pa leei m bia. Maa lala bitiba maa kurilim ma, maa kurimi ma, a shɛkɔbili zuɣu ka o yina? Aai. Zuɣu a yɛn ni a bia n-nyɛ o, ka naan zaŋ fukum shɛli. Din be a mini a bidɔɣirisi sunsuuni ka a zaŋ laɣifu kunsi maa m-biri a mini o sunsuuni. Mali a bia maa kuri o ma. To lala bia maa ŋun yaa o paai a bimaŋli. Ŋun yi kpuɣi paɣa, ŋun yi niŋ amiliya nti chɛ paɣa maa nti larigi lala amiliya maa bee o kpimi ka chɛ paɣa maa, lala bi kuritiri maa nyin ba ŋɔ ni lala ba ŋɔ a ni tooi niŋ o amiliya, dama ka a bidɔɣiri nyɛ o. So ha bia bala ka a lee ŋmɛl o zali a bia zaani. O ŋun yɛn niŋ amiliya nti chɛ paɣa maa, o yi kpuɣi paɣa nti chɛ o musulinsi daadiini ŋɔ puuni, shɛriya daadiini ŋɔ puuni, lala paɣa maa ni lala ba ŋɔ, ni lala toondani ŋɔ, a bi chihir o, a ni tooi niŋ amiliya. A ni tooi niŋ amiliya. To din ka aya ŋɔ maa ka di kana ti wurimdi maa. Zuka nɔla na tɔya pili aya maa ka yɛ Naana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o pala so ba yi puuni. O pa so ba yi puuni. O pa so ba maa yaa ba tali nyɛ yɛmaŋ la. Ba tali di nyɛ yɛmaŋ la. Ka nɔla n yɛ ni o pa so ba maa. Amaa Anabi sallallahu alaihi wasallam o nyɛla ti ba yaɣa shɛli yaɣa dini Anabi sallallahu alaihi wasallam o nyɛla ba ubuwa ruhiya, o nyɛla ba batali din nyɛ biɛhigu batali n-ti musulim kam. Amaa ka batali nyɛ yɛmaŋ la din nyɛ dɔɣim batali la, din nyɛ bidɔɣili batali la ka dina. O nyɛla batali din nyɛ biɛhigu batali n-ti musulim kam, n-ti musulim kam. Lala batali ŋuna din be musulinsi ŋɔ puuni ti mini Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunsuuni. Batali shɛli din nyɛ biɛhigu, din nyɛ biɛhigu ti ba n-nyɛ o biɛhigu puuni. Di zuɣu ka Nuhu na tamana ka o yɛli aya shɛli puuni ni annabiyu awla bilmuminina min anfusihim. Nana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o tu mu'minnima, o simsi mu'minnima n kari bi maŋmaŋa, n kari bi maŋmaŋa bɔzuɣu. Domin ŋuna Nana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam din kam n tunya ka viɛli tinya ka nyɛ suhudoo tinya ka nyɛ zuɣusuŋ tinya dunia ni kiyama ŋun wuhiri ya li. Ma kpɛŋɔ maa o tunya gari yɛli maŋmaŋa. Din ka nyɛ zaɣ biɛɣu tinya n nyɛ azaaba tinya n nyɛ fitina tinya n nyɛ suhudamli tinya dunia ŋɔ ni kiyama. Ana sallallahu alaihi wasallam ŋun mooniya ka chɛri ma kpɛŋɔ maa o tunya gari yɛma maa. Dama daadam kam, musulim kam, mu'mini kam a ku tooi baŋ din simsa ka viɛli taa ka mali suhudoo taa ka nyɛ zuɣusuŋ taa dunia ni kiyama, a ku tooi baŋ li nyɛ maŋmaŋa n paai ŋuni Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o mili gara ni o daa deera biɛhisuŋ balli kam na ti tamda sani. O daa deera biɛhisuŋ balli kam din kam viɛli ti Naawuni daba dunia ni kiyama. Anabi sallallahu alaihi wasallam o daa deeri na ti tamda sani n zaŋ li n niŋ o biɛhigu ni ka mali li wumsiri o sɔhibɛnima. Zuɣu ka na tiŋna ka o yɛli aya shɛli ni wa innaka la'ala khuluqin azim. Yin Muhammadu a chi ka ni yɛlimaŋli a be biɛhi gahinda din timsa ka du puuni. A mali biɛhi gahinda din timsa ka du puuni bɛ a mali li. Lala biɛhigu maa din ka Anabi sallallahu alaihi wa sallam ka o daa wumsi o sahabanima ka mali wuhiri ba. To di zuɣu o tu sahabanima maa, o tu o daali umma n-gari ba maŋmaŋa, ban nyɛ mu'minima, ban nyɛ musulinima. Lala n-daa nyɛ li biɛhibiɛɣu balli kam ni o naani bi bɔra suhudoo ni ka shɛli ni, zuɣusuŋ ni ka shɛli ni dunia ni kiyama. Ana sallallahu alaihi wa sallam o daa nyɛla ŋun niŋ katiŋ ka chɛli ka taɣiri o soli ni bi niŋ wula ka taɣiri o soli ni ka chɛrili bi niŋ katiŋ ka chɛli. Zuɣu Ana sallallahu alaihi wa sallam o tu mu'minnima, o tu musulinima n gari ban maŋmaŋa. Domin o ni vari aliheri shɛŋa n-tiri ba, ban mu'minnima, musulima, ban maŋmaŋ ku tooi vali ti bɛ maŋa. O ni taɣiri zaɣ biɛ shɛli ka chɛri ba, ban maŋmaŋ ku tooi taɣi bɛ maŋ ka chɛ li. Zuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam batayi shɛli n duwa na tamina o ni zaŋ niŋ ti mini o sunsuuni nyɛla batayi shɛli nyɛla ruhiya biɛhigu, amaa ka batali nyɛ yɛlimaŋ la. Lala batali maa ŋuna musulinim puuni, mu'minnim puuni so n-kani ka lala batali be o mini Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunsuuni gbaai yihila niriba ata. Niriba ata ban nyɛ o bidɔɣirisi la, dabba ata ni paɣaba anahi. O bidɔɣirisi maa m-bala, o mini ba sunsuuni ka batali zaɣ maŋli maa ka di daa niŋ wula ka di daa be. Al-Qasim bidibili ŋun nyɛ piligu m-bala, Abdullah ŋun pahi ayi m-bala, Ibrahim ŋun pahi ata m-bala. Bambɔŋɔ mi bɛ mi zaa kpimi ka nyɛ bihi, bɛ zaa kpimi ka nyɛ bihi. Bɛ kpimi ka Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka o na be o nyɛvili ni. Paɣaba anahi maa mi bɛ piligu Zainab ŋun pahi Ruqayya ŋun pahi ata Ummu Kulsum ŋun pahi anahi Fatima. Paɣaba ata bɛ anahi ŋɔ puuni, bipuɣiŋga ata bɛ anahi ŋɔ puuni, bɛ zaa kpimi ka Anabi sallallahu alaihi wa sallam ka o na be o nyɛvili ni, ka di guhi yino ŋun nyɛ Fatima. Anabi sallallahu alaihi wa sallam ni kpi n-naagi di chira ayɔbu ka Fatima gba doli o, ka o gba kpi. Anabi sallallahu alaihi wa sallam o shɛb kɔbili zuɣu bihi maa m-bala. Bambɔŋɔ ŋɔ ban daa nyɛ batali din nyɛ zaɣ maŋli ni be bɛ mini Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama sunsuuni. Amaa ban mi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ban mi so maa kani nyɛ Anabi ba sallallahu alaihi wa sallam, bee so maa kani ka o nyɛ Anabi bia ka Anabi mi nyɛ o ba. Yi puuni, yi ni musulinim puuni, yi ni mu'minnim puuni, Anabi sahinim puuni so maa kani. Batali din kpalim ti mini o sunsuuni maa di nyɛ biɛhigu batali la, biɛhigu batali. Di nyɛ biɛhigu batali. Wana na tamina ka yɛla wula? Walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Walakin Rasulallah. Anabi sallallahu alaihi wa sallam o na nyɛ so n-tin ya yɛli musulinima yɛli mu'minima o nyɛla Naawuni tumo n-ti yi zaa ni o zaŋ duma Naawuni na tamya tuuntali n kahigili tin ya ni o naa ni bɔri shɛm yɛli ban nyɛ o daba sani ka Anabi sallallahu alaihi wa sallam ka o kahigili tin ya. Naawuni je shɛli yinim ban nyɛ o daba ŋɔ sani o ni je li niŋ shɛli ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka o kahigili tin ya. Naawuni tumo Naawuni tumo n-nyɛ o n-zaŋ tin ya. N-zaŋ tin ya. Ka yɛla wula? Wa khataman nabiyyin. Ka nyɛ anabawnim pali. Ka nyɛ anabawnim pali. Anabawnim pali. Ana sallallahu alaihi wa sallam ŋun kana ti pali anabawnima ka o nyaaŋa annabi maa kani. Nona na tamana tumo yɛli shɛm wa khataman nabiyyin ka bɛ ni wa khatamal mursalin. Nona na tam yɛli wa khatamal mursalin ŋun nyɛ tuumba pali o yɛli wa khataman nabiyyin annabawanim pali bɔzuɣu don ay katili tumo na annabi annubuwa annabtali na arrisala ni tuntali walgin bɛ di sunsuuni annabtali ni tuntali walgin bɛ di sunsuuni annabtali annubuwa a'ammu min arrisala annabtali di yɛlingar tuntali annabtali di yɛlingar tuntali bi maana nduma naawuni da annabawa nima bi daa galisi gari o tuumba bi daa galisi gari o tuumba wa risala akhassu min makami nubuwa ka tuntali ka di gaham ka chɛ annabtali zo tuntali puuni kpam bɛnimi n gari annabtali tuntali di timsimi n gari annabtali tuntali di malila jilima n gari annabtali ka le pɔra di zuɣu kullu rasulin nabi وليس كل نبي رسول. Tumo kam oranga nyɛla annabi amma ka annab kam n daa nyɛ bo tumo ka annab kam daa nyɛ tumo amma tumo kam o daa laɣimla title dibaayi tumo kam zaashɛhi dibaayi ka o daa gbuba nyɛ ŋun nyɛ tumo nyɛ ŋun nyɛ bo annabi title dibaayi zaashɛhi gahinda dibaayi ka tumo kam daa gbuba tuuntali zaashee annabtali zaashee amaa annabi ŋun daa gbubila title yinga ko o daa gbubila title yinga ko tuuntali daa kani. Di zuɣu a yi lihi Naawuni tuumba bɛ mini annabawa a daa na nyɛ tumo o zamani ka annabi bɛni tumo zamani ka annabi bɛni n ni gari annabi n ni paai annabi bibaayi di daa bɛni ka tumo mini annabi ka bɛ laɣim be saha yinga puuni ka bɛ laɣim be saha yinga puuni ana Musa o daa nyɛla bo tumo o daa nyɛla tumo na annabi ka o zaman ka ŋun bɛni pa o zuɣu annabi Haruna ana Lutu annabi Ibrahim o daa nyɛla bo annabi ni bumbo ni tumo ka o zaman ka ŋun bɛni pa o zuɣu ana Lutu tɔri zuɣu ka nora na tamina o yɛn yɛli ana sallallahu alaihi wasallam o O ni kana ti pali ninvuɣu shɛba maa, o bi yɛli wa khatama al-mursalin, ka o nyɛ ŋun pali tuumba. Naawuni bi yɛli li, o yɛli ni wa khatama an-nabiyyin, o palila anabitali. Maa kamina ti pali anabbawanima, ŋun nyɛ anabbawanim bahigu, kamaa nyɛ tuumba bahigu. Bɔzuɣu ka Naawuni zaŋ anabitali maa na din bɔri ka a ti pali maa, dama di daa mi niŋ ka tumo na kani ka anabbawanim ban niŋ wula, ka anabbawanim ban beni ka tumo ŋun maan kani, ka tumo ŋun maan kani. Kaman Anabi Musa nyaaŋa, Anabi Haruna n-daŋ Anabi Musa kpibu, amaa Anabi Musa ni ka naagi pɔi ka Anabi Isa ti kana, anabbawanim daa ka kalinli. Anabbawanima bɛ daa ka kalinli, ka tumo ka bɛ ni, ka ku nyɛ anabbawanima. Hali ka Anabi Isa ti niŋ wula ka o ti kana Anabi Isa gba ni kana n chaŋ, Anabi Isa daa nyɛla bo tumo zuɣu. Anabi Musa nyaaŋa anabbawanim beni, anabbawanim beni n teeri Anabi Musa niriba maa bɛ daa diini maa, n kahigiri tiriba, n labi neeri tiriba ka pa tuumba. Bɛ bi ʒi adiini pali na. Anabi Musa ni ku zaŋ adiini shɛli maa n kama na ka ŋmali ka chɛ ba maa, din ka bɛ daa niŋ wula? Bɛ daa mali neeri tiri Anabi Musa niriba, neeri tiri Naawuni daba, hali ka ti paagi ni Duuma Naa na tim o maa tim tuum palli na, ka o tim ŋun na Anabi Isa alayhi salatu wassalam, ka o tim Anabi Isa na ka o gba kana n-ti leei tumo n-zaŋ adiini palli na n-gba ti pidi kahigibu o niriba sunsuuni bee n-kahigiri tiri o niriba, hali ka ni o naan ti kpuɣi o n-duhi o sani, ka di maan kpalila anabbawanima ka ban beni n-niri o daadiini maa din ti kpe yɔɣu, ka ti maa mali bukaata ni tumo, ka ni o naan tim ŋun na, ka ni o naan na tama ka o tim ŋun na Ana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka o tim o na ka o ti nyɛ tumo maa nyɛ anabi. Ni o naan na tama na o ni bo ni o zaŋ Ana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka o nyɛ bahigu n-ti o tuumba, ka maa nyɛ bahigu n-ti o daanabawanima. Ka o yɛli aya ŋɔ maa puuni ni Anabi sallallahu alaihi wa sallam di be o kani maa puuni na, di be o kani maa di yɛli gahinda puuni na, di yɛli gahinda puuni o kama ni o ti niŋ wula, o ti pali anabawanima ka bɛ yɛn ni tuumba, domi shɛba ti kana Anabi sallallahu alaihi wa sallam nyaaŋa n-ti yɛli o nyɛla bo, n-ti yɛli o nyɛla bo anabawanima, kamani anabawanima daa be Anabi Musa nyaaŋa ka be Anabi Isa nyaaŋa la. Shɛba gba ti doli Anabi sallallahu alaihi wa sallam nyaaŋa na n-ti yɛli ka tuumi nyɛ ban ŋuna, bɛ nyɛla bo anabawanima, ka yɛn zaŋ maɣisi Anabi Musa nyaaŋa la anabawanima daa beni la, bee Anabi Isa nyaaŋa anabawanima daa beni la, ka ni o naan ka ti kpari anabitali maa. Ka o ka ti niŋ wula? N-ti kpari n-ti luɣi kili. Zuɣu ni wa khatama nabiyyin, ŋun nyɛ anabawanim pali, ŋun nyɛ anabawanim pali. Naawuni yɛli ni ŋun nyɛ anabawanim pali, ma tuum bi pali di ŋuna ti bɛn yɛra. Dom di daa mi niŋ ka tuma maa n-kani ka anabawanim ban beni. To ni o na taŋ ko ka ti kpari anabitali maa. Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun nyaaŋa, to anabi maa n-kani biri yɛri tumo. Biri yɛri tumo. Lala ka ni o na tiŋa ka o kahi ti aya ŋɔ maa puuni maa. Ka tafsir baŋdi yɛla wa khatama an-nabiyyin, khatam bi fatihi ta, ta maa nyɛla maftuha, wa khatama an-nabiyyin, ka bi yɛli wa khatima nabiyyin. Ka taɣu maa pa kɛsira ka nyɛ fataha. Amaa ti yɛn kalila maa ni zilli zuɣu di di to ni nyɛla khatim. Amaa nua naa mi yɛla yɛli ni khatam. Bɔ zuɣu lama ni zilli zuɣu khatam di nyɛ khatim. Khatim mi daadam ni sabi gbaŋ ɔfisi shɛli yɛn sabi gbaŋ ti ɔfisi shɛli ka darɛta maa ka o sabi ka tiri sabi gbaŋ maa naagi ka zaŋ ti ti ŋun darɛta maa bee manaja maa ka o lee gbaŋ maa ka di ʒimi ni o stampili ka gbaŋ maa naan chaŋ ti tum tuma ka o niŋ wula ka o stampi gbaŋ maa. Stamp n dee ti ku stampi gbaŋ maa binshɛɣu bɛ niŋdi wula di bɛ yɛn kpɛri gbaŋ maa ni yaha di naan ma hali o yɛn sani ŋun sani ka naan niŋ wula ka naan stampi. Stamp n dee ku stampi gbaŋ zuɣu to gbaŋ maa yɛla zaasa pali maa yɛn chaŋ ti ku bukaata shɛli din yɛn kuma binshɛɣu bɛ yɛn kanna stamp maa nyaanga. To n duba na tamina o zaŋ anabi sallallahu alaihi wasallam niŋ wula n stamp annabawa nima n stamp ba ŋun nyaanga anabi yɛn kanna anabi maa n kani ka ŋun anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka o ye hadisi nim pam puuni ka di wuhi lala. O ye hadisi shɛli puuni ni inna risalata wa nubuwa inqata'at wala rasula ba'di wala nabi. Ni ti baŋ ka di tuuntali mini anabitali di ŋmaaya ŋuni anabi nyaanga tuma maa n kani anabi maa n kani. Ayi hadisi shɛli ka o yɛla ni mathali wa mathali al-anbiya mathali wa mathali al-anbiya ka mathali rajul. Ni wa anabi sallallahu alaihi wasallam ni o kɔtɔmsi ni o daa anabaawa taba maa bi kɔtɔmsi ni di ŋmanila do so bana baytan o mɛla yili fa atammaha wa akmalaha n ku mɛ yili maa n palli viɛnyɛla n mɛ yili maa n kooi n mɛ yili maa naagi illa mawdi'a al-labina o mɛ yili maa n ti kooi maa di ti ku kpanila buloku yili kpɛhili shee ka o bi kpɛhi buloku maa ka chɛli voli maa. Wa akhadha an-nasu yadkhulunaha ka niriba kana ti kpɛri yili maa ni wa yata'ajjabuna minha ka yili maa niŋ ba viɛlim ka yili maa niŋ ba viɛlim. Amaa bi ti lihi buloku maa voli maa shee voli shɛli din kpalim din di ku nyɛ buloku ŋuni ka o yɛn zaŋ kpɛhi ni ka di pali maa bi ti lihi nimaani a nyɛ ka bi yɛli lawla mawdi'u labina yili ŋɔ viɛla yili ŋɔ mɛmi viɛla gba yɛla buloku voli ŋɔ di di ku gbaai ŋari to yili maa viɛli naam di naan pali. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli fa ana mawdi'u labina to man nyɛla la voli maa buloku voli maa man nyɛli maa man kana ti palli maa. Zuɣu anabaawa nima Naawuni timbana ka ti ku guui buloku voli ni bi pali ni anabaawa nim maa niŋ wula bi pali. Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛla ni ŋun nyɛ lala buloku shɛli din kana ti niŋ wula din kana ti pali anabaawa nim maa. Zuɣu nyaanga anabi yɛn kanna anabi yɛn kana o nyaanga wa khataman nabiyyin ŋun ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ŋun nyɛ anabaawa nim pali ŋun kana ti pali anabaawa nima. Zuɣu so yi ti ku chaŋ o jaajaa kana ti yɛli o nyɛla anabi yin bumi o. So ku chaŋ o jaajaa ka n ti ni o nyɛla anabi yɛn gumi o. 419 ko yɛn ŋmɛ nyaŋa. Anabi sallallahu alaihi wasallam nyaŋa shɛba yina lala hali shɛba yina ni ba nyɛla tuumba bi nyɛla annabawanima kama Musailamatu Kazzab to ŋun pilimi ka anabi sallallahu alaihi wasallam bɛ o nyɛvili ni anabi nyɛvili bahiguna ka ŋun yina amaa anabi sallallahu alaihi wasallam kpi nyaaŋa ka shɛba yina pahi Musailama zuɣu hali ka paɣa ti be bi ni paɣa ka ŋun gba yina chani o nyɛla anabi 419 ŋmɛriba bɛn ŋmɛ Naawuni daba 419 ayi anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun daa kana ti pali annabawanima ka yɛli awula. وكان الله بكل شيء عليما. Wa Naawuni o nyɛla baŋda ni binshɛɣu kam ni binshɛɣu kam ka zuɣu mi o ni zaŋ so pili annabawanima ni o zaŋ so pili tuumba ka mi o ni daa tu shɛm ka o zaŋ o pili annabawanima ni tuumba maa lala yɛli o maa mi o ni zaŋ so pili annabawanima ka maa zaŋ o pali tuumba ka maa mi o ni daa tu shɛm o daa shi tu ni la o nyɛ ŋun yɛn pali annabawanima ka pali tuumba chɛla ni o naan tuumba zaa ni o daa nabawanim zaa o mi bini daa nyɛ shɛba bɛ nyɛ Satan daa nyɛ shɛli ni bini daa simsi ka tu ni bɛ nyɛ ŋun Naawuni tuumba ni o daa nabawanim shɛm ka o gahimba n zaŋ lala zaa maa ti ba. Domin nduma na tabana Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata Naawuni mi o yɛn zaŋ o tuuntali maa kpɛhi n sɔŋ luɣ shɛli bee n niŋ luɣ shɛli bee zaŋ li ti so ka di chaŋ viɛnyɛla ŋun Naawuni bɔri shɛm Naawuni mi li zuɣu anabi kam nduma na tabana zaŋ anabitali hanti Naawuni daa nyɛmi ka o simsi li nduma Naawuni daa mi o mini zipuni ni ŋun shiri tuli ka o pii o ka o leeg o daa anabi lala n daa nyɛ o tuumba lala n daa nyɛ o tuumba o daa nyɛmi ka tuuntali maa simsi ba ka o leeg o daba puuni n gahim ba n pii ba n zaŋ ba leeg o tuumba n zaŋ ba leeg o tuumba ka o tuumba nyaaŋa Nanabawanim maa nyaaŋa to yɛn ku nyɛ Naawuni daba puuni o ti nyɛ zaɣili ŋɔ o tu ni o zaŋ o zali tumu maa zaashee ka o di bi vali ka Naawuni zaŋ o zali ka Naawuni zaŋ o zali banya ŋun Naawuni ni zaŋ adiini maa baŋsim ti shɛba ka bɛ nyɛ Naawuni zɔriba o zaŋ adiini maa baŋsim maa tiba ka tiba wuntia ka tiba di hala ka tiba di biɛhigu don bi di tum maa fali n tuɣi bi vuɣu ŋmahi maa n tuɣi bi vuɣu ŋmahi maa n tuɣi bi tuuntali maa to amaa shɛtɔn gba zaa o gba zaa mali o daalifa nima shɛtɔn gba zaa mali o daalifa nima ka bi ku kpɛŋ gari nduba naa ni gahimi o dab shɛba ka bi di o tuumba ni o daa nabaŋ nim maa vali ni bi kahi bi tuumba maa bi daa diini maa bala na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ŋun nyɛ tuumba maa bahigu ŋun nyɛ anabaŋ nim maa bahigu o daa diini maa din na bɛ biɛhigu ni din kpalim biɛhigu ni hali dunia ti naagi tuumba shɛba ban kana pɔi naana sallallahu alaihi wasallam bi daa diini maa ni wula di isfaiya di naaya ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o kom kpalim tumo ŋun daa diini na bɛ tiŋgbani yaɣa zuɣu ka Naawuni miri yɛli o sani ka di yɛn bɛni hali ni dunia ti naagi ana sallallahu alaihi wasallam o konko daa diini amaa o tuunta ban kpalim maa zaa. Bɛ daa di nimaani wula di expire ya. Ka zaɣ fab kam nima Naawuni piigi bɛ nyɛ afa maŋa Naawuni zɔriba ka nima Naawuni gahim ba n zaŋ ba zali tuumi maa ana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o zaani ka bɛ di o fali ka ŋari Naawuni daa diini maa n tiri Naawuni daba. Lala afanim maa bi beni ka nima Naawuni tiba wuntia ka tiba yɛlimaŋli ka zaŋ adiini maa baŋsim zaŋ baŋsi ba don bi zani ana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam zaani n kahigi ŋun Naawuni daa adiini maa n ti Naawuni daba. Lala adiini maa di ko yɛla ka nima Naawuni mi o sani di nyɛ musulinsi daa adiini. Inna diina inda Allah al-Islam. Ban ka dama adiini shɛli bɛ Naawuni sani tamina o sani ka o mili ka niŋ yɛda ti ʒiya saha shɛli ni nyɛ musulinsi daa adiini. Wa man yabtaghi ghayra al-Islami diina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ŋun chaŋ ti gbaagi adiini shɛli n zaŋ leeg o daa adiini ka di pa musulinsi daa adiini to o zaŋli paai Naawuni kiyama, Naawuni ku deeg o jɛma, Naawuni ku deeg o daa adiini maa chɛli gba kiyama dali n pahila ban niŋ wula ban kɔhili puuni. To lala fa maŋa maa ban di ana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam fali Naawuni daba puuni dunia yaaŋɔ zuɣu n kahigiri Naawuni daa adiini maa tiri Naawuni daba ni yɛlimaŋli. Shɛtɔn gba zaa daalifa nim bɛ bi ni. Shɛtɔn daalifa nima bi kpɛm gari bi ni, bi pahi bi zuɣu n kpɛm gari bi ni n gba zaa ʒiya ni bi boonila niriba chani Naawuni daa adiini maa polo n shɛla shɛtɔn daalifa nima. Di zuɣu nyɛ ŋun be a hankali ni a yi wum bi yɛltɔɣa a ni baŋ ba, a ni baŋ ba. Nyɛ ŋun be a hankali ni ka a hankali tumdi tuma, wallahi a yi wum bi yɛltɔɣa a niŋla wula, a yɛn baŋ ba mi. A yɛn nyɛmi ka bi yɛltɔɣa ka niŋ katiŋ ka chɛ Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o ni daa yɛri yɛltɔɣa shɛŋa. Di yɛn niŋla katiŋ ka chɛli. A nyɛmi ka lala niriba maa, lala afanim maa, shɛtɔn daa afanim maa, ka bi yɛltɔɣa ka niŋ katiŋ ka chɛ Alkur'aani ni yɛli shɛm, ka niŋ katiŋ ka chɛ Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o hadisi ni yɛli shɛm. A yɛn baŋ ba mi. Nyin dee be hankali ka bɔri yɛlimaŋli. Naɣila nyin ŋɔ hankali ŋmani binkɔbigu hankali. Naɣila nyin ŋun ŋmaligi a nyaaŋa biri yɛlimaŋli. Tɔ nyin ŋuna a ku baŋ ba, bɛ ku yɛn gbaai la a nuu ni n-ku vu a n-voog a n-vili la pɔri ni hal ka ʒiya lihira. Bɛ be afanim puuni bee bɛ pahi afanim zuɣu, bɛ pahi afa maŋa maa zuɣu, zaŋm a hankali baŋ ba, zaŋm a hankali n baŋ ba. Afa yi ti ku yɛli polo ni yɛli Naawuni daba ni bɛ dim ti ma, ka Shɛtɔn daa fa m-bala. Afa yi ti ku yɛli polo ni n-yɛli Naawuni daba ni bɛ dim ti ma, ka Shɛtɔn daa fa ni maa puuni yino m-bala. Afa yi ti ku yɛli polo ni n-yɛli Naawuni daba ni bɛ hayi m paɣaba, bi maana zina ka o puhi ba maa, ka Shɛtɔn daa fa ni maa m-bala. Afa yi ti ku yina polo ni n-turi anabi sɔbiɛnima ka turi anabi paɣaba, ka Shɛtɔn daa fa ni maa puuni yino m-bala. Zaŋm a hankali baŋ ba, zaŋm a hankali baŋ ba. Bɛ yaɣiya. Afa yi ti ku n-yi polo ni n yɛli ni di miiga, yi yɛlima, Yaa Hussein, a bukaata ni mali, ka Shɛtɔn daa fa ni maa bala. Ka ban bala. Bɛ yaɣiya, hey, zaŋ yi hankali baŋ ba. Ka niŋ katiŋ ka chɛba, ka niŋ katiŋ ka chɛba. Afa yi ti yɛli ni ŋɔ mali alkur'aani aya shɛŋa a yi kana o zaŋ li tiɣisa ka niŋ gbaɣino taa bee n ŋmɛ a marafa di ku deega lala afa maa ka shɛtɔn afa nim maa puuni yino bala. Ana sallallahu alaihi wasallam o daa niŋla ya ti so, o daa niŋla ya ti o sɔhila nima, ka o sɔhila nima bi daa bi chɛriba takɔbi loori tɔbu ni n kuriba. Kara ana sallallahu alaihi wasallam ŋun daa mi lala aya nim maa, aya shɛŋa yɛn zaŋ tiɣisi nira ka bi chɛ o suu ka di ku deego, ka bi nyo marafa ka di ku deego. Ana ŋun daa mi aya nim maa bo ka chɛ sɔhila nim maa ka ku chɛba zaɣ zaŋa lala, zaɣ ŋilima lala, ka bi chɛni tɔbu ni ka bi ti chɛba takɔbiri loora n kura bo. Ŋun daa mi lala aya nim maa alhaji ka nyɛ ŋun ka bi sari kɔŋ maa ti ti o mi alikuran daa shiri gabi sokam. Ban sɔhili shɛba bin daa chɛri tɔbu ni n-kuri ba maa alikuran muna daa be bɛ zuɣuri ni, ka bɛ mi alikuran maa daa shili n-gari shɛitɔni afanim maa. Amaa bɛ so daa ka lala shia, bɛ so daa ka li. Hal din yɛn niŋ shɛm ka Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa an sahabati ajma'in ka o tahi tɛha na n-yɛli Sayyidina Abubakar ni bɛ laɣim Alkur'aan niŋ luɣ yini sɔŋ ni ka pali Alkur'aan ni barili ka chɛba. Din yɛn niŋ shɛm ka Sayyidina Umar tahi lala tɛha maa na tɔbu ni ka bɛ ku Alkur'aan ni daa be shɛba zuɣuri maa ni pam, ka bɛ ku ku ba tɔbu ni pam. Alkur'aan mɔri ni daa be shɛba zuɣuri ni maa ka bɛ ku ba tɔbu ni pam. Ka Sayyidina Umar nyɛ oi bɛ yɛn kuriti niriba ŋɔ Alkur'aan ni yɛ kafiri. Di zuɣu yaa Sayyidina Abubakar chɛ ka bɛ niŋ wula ka bɛ laɣim ni niŋgbuna ni n laɣim niŋ luɣ yiŋga ka di doya. Bɛ yi ti kuni naa din be shɛba zuɣuri maa tɔbu ni yaa ka bɛ lee niŋ wula ka bɛ lee kana ti kpuɣi ŋɔ maa n labi n neegi Alkur'aan. Amaa bambɔŋɔ maa Alkur'aan ŋɔ ni daa be shɛba zuɣu ni ka bɛ daa kuri tɔbu ni maa, ka bɛ chɛ o takɔbi n-chɛ n-kab o nyiŋgoli n-lab o kpani ka di kana ti kpe n-ti o piɛm ka di kana ti kpe. Ma piɛm maa noli maa kurigu n-nyɛ li ka di kana ti kpe. Bambɔŋɔ maa bɛ daa ka aya din yɛn zaŋ tiɣisi bɛ maŋa ka bɛ nyo marafa ka bɛ chɛ o zuwa ka bɛ lab o kpani ka bɛ ti o piɛm ka di ku deei o, di daa kani. Ka shɛtɔni daalifanima maa ka bɛ zaŋ bɛ maŋ leegi afanima m-pahi Naawuni daalifa gahina maa, o ni zaŋ adiini ŋɔ baŋsim ti shɛba ni bɛ kahigi adiini maa ti ŋun Naawuni daba maa, ka bɛ zaŋ bɛ maŋ m-pahi bɛ maŋ m-pahi bɛ zuɣu n-yɛli ni ban mali laashiya Alkur'aan ni a yi kana o ni tiɣisi a, o ni nyo a gbaɣino. O ni shɛb bihi taa bambɔŋɔ maa ka shɛtɔni daalifanim maa bala, zaŋ a hankali baŋ ba. Anabi sahanim puuni faranim daa yaɣiya, faranima bɛ daa yaɣiya. Liɣilanim daa bi yaɣi lala, bɛ na yi liɣilanim maa daa bihi n-daa nyɛ ba, Sayyidina Abubakar nima, Sayyidina Usman nima, Sa'ad ibn Abi Waqqas nima, Ikrima nima, Abu Sufyan nima, daa bihi maa n-daa bala ban daa so m-mali liɣiri maa. Amaa ban daa nyɛ faranima Anasanim puuni, bɛ daa naan pirigi liɣilanim maa tuha. Bɛ daa naan pirigi liɣilanim maa tuha. Amaa Anabi sallallahu alaihi wasallam, o daa ka adu, o daa bi zaŋ adu shɛli bee aya shɛŋa n-ti ba ni bɛ vom nyɛ liɣiri. O daa bi niŋ ba lala. Ayi! O daa bi ti ba ayanima bee ashiya bee aduwa bee Naawuni yuya ni bɛ voli nyɛ liɣirinima bee bɛ voli leei liɣiranima n-nyɛ laɣ kara. Ayi! Ka vom maa mali kalinli gba, di daa kani. Amaa Shetɔn daalifanim maa bi yaɣi ba luɣili kam, Gana bɔba ni di yaɣa ni Dagbaŋ bɔba ni di yaɣa. Bi yaɣi ba luɣili kam. Shetɔn daalifanim maa n-ŋmani Naawuni daba ʒiri m-baŋ bɛ yɛn zaŋ hankali shɛli n-fo Naawuni daba hankaya, bɛ leei paɣiba, bɛ leei ti manim ŋɔ, bɛ leei ti pirinim ŋɔ, bɛ leei ti zuɣupaɣiba ŋɔ, a banya yi ku baŋ ka bɛ yɔhim ba, ka biɛɣu neei ka bɛ dahi ti muɣi lala afanim maa sani, n-dahi ti muɣi bɛ sani. N ku ŋɔŋ liɣiri bɛ sani. Ke ni bɛn sɔŋ ban kam nyɛ liɣiri n shee ban ka bɛn kahi niŋ wula n nyɛ liɣiri ti ma ni mo so yɛliya ni o daa chaŋ so daa yɔhim o chaŋ ni o mi gbali n daa biɛra ka so yɔhim o chaŋ ni koko gba ban yɛri ti ti di ka tara ban paɣaba ku chaŋ nimaani bee ban tuzo paɣaba ku chaŋ lala luɣa maa luɣu shɛŋa bee ban pirinim ku chaŋ lala luɣa maa luɣu shɛŋa n ti nyɛ lahaʒi suma ka ti yɛli di bi chaŋ nimaani bi zaanila bi shɛba a ku yɛn kana nine city ka yɛn ʒina ni bi kana ti sɔŋ naa liɣiri maa ka bi suri niŋdi binyɛra ni di dabiɛm ni gbaai di baa nyɛ salo maa thousands ni bi tuha ni ka bi ku chɛli nimaani ka tamali zaa paɣaba n kana ti bɛ nimaani maa ka so kana ti naansiri naansiri ka o ku mali boys bidiriba ka bi gbubi koliti bee kpalam bee n vori liɣiri maa sura ka nyɛla ka shɛli ni o malila aʒiya o malila aʒiya Alkur'aani a Naawuni yuya ni n yɛn tiba naa mi ku chaŋ maa paɣaba noli paɣaba noli zuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam ni ku ni naaqisatu aqli hankali sɔri nim maa lala shiri ku shiri ku nyɛba lala shiri ku nyɛba bi yɛn deei ba hankali di bi to hali fɔŋ ŋɔ ni shɛba yi chani ni Tamale fɔŋ kam balle tiŋkpansi bi chani nimaani ni ku ko ya pala bee ya gbaa bee bayi wata wallahi ka o ti ŋmɛri bi nyingoya ka o ti ŋmɛri bi nyingoya n kahindi ba n yuri bi ʒim ka bi tɔhi lala liɣiri maa tiri o ka o vara a ni zani Naawuni tooni kiyama dali a ni zani Naawuni tooni kiyama dali ama ni mali a ku zuba nambɔɣu ka yɛli ba yɛlimaŋli bɔ ka a mali n yɛn chɛ a niriba nya liɣiri n mabia bɔ ka a mali bɔ ka a mali n yɛn chɛ a niriba nya liɣiri a daŋ a daŋ bɛ zaa mali liɣiri A daŋ yina ti yɛ tamali yɛlimaŋli, a daŋ zaa a chɛ ka bɛ nya liɣiri, ka bɛ le tahili, ka a yɔhim ti manim ŋɔ paɣikpamba ŋɔ, ka bɛ zaŋ alaala maa n-kana ti tir a, ka a laana n-leei liɣilana, ka bɛ chaŋ ti ʒe bɛ nuzaŋa bee ŋun kana niŋ ka o nya liɣiri, yi ma ti tiri o ti. A ni pili yuun gbalima, yuun gbalima tirigu zaɣila ka niŋ ti ka o lee mil o nia yɛli ti tirig o ti. A ku suhu ti ma ni ma nambɔɣu ka chɛ ba. Yɛlim ba ni ʒiri ka a ŋmari ba a ka binshɛɣu. Yɛlim ba ni ʒiri ka a ŋmari ba a daa yɔndi ba mi a ku tooi chaɣi bɛ nyɛliɣiri dama a daŋ zaa ka liɣiri. Yɛlima ti ma nima, zom Naawuni chɛ ka bɛ chaŋ ti zaŋ bɛ yɛla jɛli Naawuni. Chɛ ka bɛ chaŋ ti zaŋ bɛ yɛla zaa jɛli Naawuni. Kɔŋko ka baai wata lana maa ko, bɛ yaɣiya tamali boonli yaɣa. Bɛ yaɣiya, amaa ŋun na to n-di ba, hal o tab maa bi gbubi o ni dimli gba, dama o fa daa ka chɛ ba. O tab maa gbubi o ni dimli, o fa daa ka chɛ ba. Ee, bɛ shɛba yɛli ka ti wum. Ŋun vuui maa, o vuui maa, di na du m-ba bɛ zaa vuhi maa. Dama tamali paɣaba zaa kahi guli o sani. Ban bee nyari shɛli. Ban bee nyari shɛli. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Daadamanim bi zɔri Naawuni shɛm maa dunia ka o bɔri ni o di. Niŋ lala maa n-ta loori mahi n-duhiri gilinda ka bɛ booni o Shehu, booni o Waliyu ka o diri o maŋ ka gɔɣa. Yili maa ti tiri wuhi ti tamali paɣaba maa niriba ala ka a na ku niŋ ti ka bɛ lee laɣ karanima tiri wuhi ti. Tɔ ban daŋ bana, a daŋ zom Naawuni, a daŋ. Niriba ala ka a chabili laɣakara-nima. A mali loori shɛŋa duhiri maa, a daŋ puuni niriba ala mali a loorinima. Ka di a daŋ bi di jɛli. A daŋ bi di jɛli a loori shɛŋa duhiri maa, ka niriba ala ka a niŋ ti ka bi nya liɣiri n dali a loorinima maa gba duhira a daŋ puuni. Bamo shaitan da alfannim maa m-bala. Shaitan da alfannim maa m-bala. Wallahi bɛ yɛn kpɛhila Naawuni daba yɔɣu ka saɣim Naawuni daba daadiini. Di ni tuli Naawuni daba zaŋ bɛ yɛla jɛli Naawuni la, bɛ yɛn zaŋ bɛ yɛla chaŋ ti jɛl o ka o di ŋɔŋda, ka o di ŋɔŋda di kɔriti liɣiri. Abba, a ku zo paɣa kpam maa nambɔɣu. A ku zo a ti zo paɣa maa nambɔɣu. A ku zo a pirinim maa nambɔɣu. A ku zo a ma pirinim maa nambɔɣu. A ku zo a ma kpeennim maa nambɔɣu. Ka chɛ bɛ biɛlibiɛli maa fabu. A ku niŋ lala. Aba! Aba! Bɛ daari ti muɣiri nimaani. Aba! Domi dunia ka a bɔri ni a di. Dunia ka a bɔri ni a di. To a dabisili kanna. A ma di zani Naawuni tooni kiyama. A ma di zani Naawuni tooni kiyama. Di nyɛla a shiri mali la yiko bee Naawuni daa tahi la yiko bee Naawuni daa yɛla ni la a ʒiya maa a zaŋmi sɔŋ niriba ka bɛ nya liɣiri a ni yɛli Naawuni. Ayi, wallahi Anabi sallallahu alaihi wasallama sɔbinim puuni faranim daa ka zaŋ buɣisi, faranim zaa ka zaŋ buɣisi, ban mi n daa mi Naawuni yuya maa gariti zaa ka mi di maana gariti. Ka mi Alkur'aani gariti, ka mi a dusuwa maa gariti sɔhirinima, amaa bɛ faranima, bɛ dabba mini paɣaba, di daa bi mi ni tinim fara beni, di daa bi mi. To ŋun lala niri maa o yi ku zo Naawuni dabiɛm, ti manima, yi ban wumdi ti yɛtɔɣa ŋɔ, zomiya Naawuni. Yi ni zo yi maŋmaŋ bɔɣu, ka labisi hankaya na, ka baŋ lala niriba ŋɔ ka binshɛɣu din yɛn ti nya ka yi nya liɣiri, lihimiya o daŋ, ku bɔya baŋ o daŋ viɛnyɛla n-chaŋ ti puhi ba ka kaai ba nya. Yi ni baŋ ni o ka binshɛɣu din yɛn ti nya. Ŋun lala niriba ni o tab zaasa ka ti yɛri maa, dama bɛ ka tariga, o vuu maa na nyaŋ bambala maa vuu zuɣu. Ŋun yuli na be bɔɔ. O yuli na be Tamale. O mini o taba maa zaa ka ti yɛri maa, ŋun kam ʒi duu, ŋun kam kpari o maŋ niŋ duu, ŋun kam zaŋ o maŋ zali la zaa ni ŋun malila ashiya, Alkur'aani, Naawuni yiya, adua, a kamna ka o ti suhi li ti a ka a nya liɣiri. Wallahi m po Naawuni, baŋ lala niri maa 419 ka o yɛn ŋme a maa. O yɛn zu a mi o yɛn ŋari a mi maa. Bɛ kali bɛ zaɣ yino kam lihimiya bɛ daŋ. Chɛli yɛlli kam ka lihi bɛ daŋ. Naa zo yɛ ni o ni ti a zipiligu a lihiri o zuɣu ni. O mali zipiliga, zipiligu be o zuɣu ni ka naan baŋ ni o ni ti a. Chɛli yɛlli kam ka bɔhi baŋ bɛ daŋ shee. Nyɛ nya bɛ daŋ maa liɣilani nyɛ ba bee faranima. To naan ki yɛn baŋ ni bɛ ŋariya mi ʒiri, bɛ yɔhindiya mi, bɛ yɛn zunya mi, bɛ yɛn fanya mi, bɛ yɛn ŋariya mi. Naawuni zɔm ti nambɔɣu. Naawuni ti yɛlimaŋli. Naawuni ti yɛlimaŋli. To di zuɣu dibana na tamana. Anabi sallallahu alaihi wasallam zaafi ni nyɛ shɛli ka o bo ti maa, o daa pa so ba ti puuni bee ŋun Naawuni daba puuni, o ni daa ku nyɛ so ti ti, o daa nyɛla Naawuni tumo, ka maa nyɛ ŋun kana ti pali anabbawanima. Amaa ka so ba n-nyɛ o, naɣ pahila o bihi ata shɛba Naawuni ni daa larigi o, ka bɛ zaa maa n-kpi ka nyɛla bihi, ka bɛ kpi ka o na be o nyɛvili ni, ka ku bipuɣimbihi anahi ka bibaata gba zaa kpi. M-pahi daba ata maa zuɣu, Bihi ayɔbu bala, bɛ zaa kpimi ka Anasɔra la sana be o nyɛvili ni. Ŋun guui ka o kpi ka che o, ŋun nyɛ Nana Fatima radiyallahu anha wa ani sahati ajma'in. Anabi kpi n-naai di chira ayɔbu, ka o gba niŋ wula? Ka o gba kpi, ka Anabi daŋ dii naagi. Maana o shɛb kɔbili zuɣu bihi ka bɛ naagi. Ka bɛ naai. To di zuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam din daa wuni Zaid ibn Harisa o bia n-daa nyɛ o, lala bia maa ka bi dɔɣiro n-daa nyɛ o, ka bi chɛri, ka bi so ŋun nyɛ yɛlimaŋli bia la n-daa nyɛ o, bi kuritili, bi kuritili. Di mi daa nyɛla din nyɛ bi saha maa bi taɣira n-daa nyɛ li, bi taɣira n-daa nyɛ li. Ka musulinsi na bi karili, di zuɣu ka ŋun Anabi sallallahu alaihi wasallam gba daa be di ni. Amaa a yi ni ti kana ti zaɣisi li, ŋun daa nyɛ piligu ŋun yɛ Zaidu, amaa m pam bia zaɣila bia nya. Fukun shɛli ni be o mini o sunsuuni la, ka Naawuni maa ni dolila ti ni wula n-ti yihili gba zaa nti chihi li. Din nyɛ o ni chɛ o paɣa Zainab, ka Naawuni yɛli ni o ni Anabi niŋ o amiliya. Din ko yɛn dihi tabili Zaidu pala o bidɔɣiro, amaa Zaidu daa nyɛ o bidɔɣiro, Naawuni daa naan kuli ni o niŋ Zainab amiliya, dama daadam bidɔɣiro musulinsi puuni o yi kpuɣi paɣa ti chɛ o bee n-kpi ka chɛ o, a bi niŋdi wula? Nyin ba ŋɔ a bi niŋdi amiliya? Aai, musulinsi mɔŋ ni haramu n-nyɛ li. Naawuni zom ti nambɔɣu maa. Ti ni doli kpiɔŋ naai paai ti bakɔni kanna ka ti kari tuɣi aya shɛŋa din tuɣiya maa. Ti ni sabiri shɛli ti yɛtɔɣa puuni Naawuni chɛli taali ti ti ka mali niŋ ti. Ti mi yɛli shɛli tam kalinli zuɣu Naawuni nabili lariha n-ti ti ka zaŋ ti o ti tumdila bɛ zalinsi. Naawuni kpaŋsi ti iimaani ka kpaŋsi ti kuntiya. Naawuni chaɣ ti baŋ shɛitɔni daalifanima maa ka niŋ katiŋ ka chɛ ba. Naawuni dab suma shɛba o ni yihi ka bɛ zani anabawannima zaani n-kahi adiini maa hal nti ti Naawuni zɔriba bɛn nyɛ alifanima n-nyɛ baŋdiba. Naawuni chɛ ka ti baŋ ba ka deei bɛ yɛtɔɣa. Naawuni chaɣ ti doli ba ka gu ti adiini maa ni nyɛ shɛli. Naawuni zɔri ti nambɔɣu. Suhu adua ti ti laamba, ti banima ni ti manima ni ti daalifanima. Afaanduan, daafani ban pahi o zuɣu ni musulima bihigu zaa naŋgban yini ban daŋ tuuni chaŋ kiyama bɛ nɛma Naawuni pahim ba bɛ muɣisigu puuni a yihi ba di puuni. Ti ba na bɛ ti nyɛvuya puuni mi ti banima ni ti manima ni ti daŋ puuni ti ma bihi ʒini tali puuni daalifanima ni musulima bihigu zaa naŋgban yini ti ban na bɛ ti nyɛvuya puuni Naawuni tabata musulichi ŋɔ zuɣu ni ka zaŋ di pahi o dabisima la zuɣu ka zaŋ di pahi o jamaat ni o niriba zuɣu ka wuhi ti shɛitɔn ni o jamaat ni o niriba ni bɛ tumsa ni o bɔba zaa Naawuni gumdi ka chɛli Naawuni zɔm ti nambɔɣu Naawuni kpaŋsi ti iimaan ka kpaŋsi ti wuntia Naawuni zaŋ ti ni o gulibu puuni ka zaŋ ti ni o lihibu puuni o ti yɛn yihi ti dunia ŋɔ yihi ti nyɛla musulimaŋa Naawuni gumdi ti nyɛla musulimaŋa sura adua ti ti mabia Afa Abdulkarim ti fa ŋɔ ni ti ŋɔ daa bala dali maa ni ka Naawuni daalikauli daa pili o zuɣu o daa nyɛla Almaajiri bi so ŋun mali nimmohi adiini baŋsim bɔbu puuni ka mali nimmohi zaŋ n-wuhi Naawuni daba. Lala puuni ka o be ka kum maa kana ti n tuui chaŋ maa ti ma bia maa Naawuni zaŋ o niŋ bɔŋ. Naawuni mali o kiyama. Naawuni chɛ ka o vuhi gbali ni. Naawuni yɛli n gbali maa tooi nyɛ nyabu tariga ka ni maasim di puuni ka ni haskɛ di puuni. Naawuni gba yɛn kpɛm nyɛ viɛlli ka o ka gba o chɛri nimbiɛri. Kuli maa nyoogi daŋ ka nyoo ti ba nyoo karim bɛ taba ka nyoogi ti daalifanima n-nyoogi ambariya afa kam. Naawuni m-pahi ti zaaha suɣiro. Naawuni chaɣ ti niŋ ŋun Naawuni je shɛli o kum maa nyaaŋa. Ŋoliya ka chɛla pakoli ni biɛhi ayi. Naawuni yoli ba ti ti. Naawuni sɔŋ ti o yoli puuni. Dɔn Naawuni ti suhiro. Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni zom ti zaaha nambɔɣu. O ti yɛn bahi ti o ni bahi ti bahindi suŋ. Suhiro adua ti Dagbaŋ nanim zaa naŋgban yiŋga. Bɛ shɛba n-gbaai n-dan yaa naa hali ni bɛ bahigu. Naawuni alibarika ni bɛ nam maa ni, ka ti ba alaafee bɛ niŋgbuna ni. N-dan yaa naa Naawuni pahim o alibarika, ka ni alibarika niŋ o nyɛvili puuni. Naawuni tum alaafee, ka ni alibarika niŋ nam maa puuni ti o. Naawuni sɔŋ o nam maa gbibu puuni, ka bɛri di gbibu zaŋ ti o. Naawuni nyɛm o dimba zaa ti o, ka to nasara bɛ zuɣu ni. Ŋunkam be nyɛ naa, Dagbaŋ naa be o sulinsi puuni, Naawuni shɛm ba, ka ti ba naŋgbanyini. Sura adua tin ya Guchɔnaa mini Yabe Kpiɔɣu Naa, Naawuni alibarika ni bɛ nam maa ni. Naawuni tim ba suhudoo, ka ti ba alaafee bɛ niŋgbuna ni. Bɛ bɛn bi kpambali maa zaa, Naawuni tim ba alaafee. Naawuni laɣim ba hala zaɣ yini. Bɛ ni bi iyali, bɛ paɣiba ni bɛ bihi, Naawuni tim ba suhudoo, ka laɣim ba hala zaɣ yini. Dama Naawuni tim ba nam maa ni viɛli nyɛ shɛli, ka guhi chɛri nimbiɛri. Yab Kpiɔɣu Naa ti sɔri adua ti o, ti mi o zaa naŋgbanyingi. Naawuni chaɣ ti wum Kpiɔɣu nyaɣisim. Kpiɔɣu mini di tiŋkpani zaa, Naawuni chaɣ ti wum di nyaɣisim. Naawuni tim ti suhudoo di puuni, ka ku chɛ zaɣ biɛɣu balli kam di puuni. O nyɛla ŋun be tuun kpɛma puuni tandi tuma. Nua Naawuni nyaŋm li ti o. Naawuni chaŋ o naali suhudoo ni alaafee, ka ʒini di puuni suhudoo ni alaafee. Naawuni zɔm ti ŋɔ zaa sa nambɔɣu. Naawuni zɔm ti ŋɔ zaa sa nambɔɣu. Ŋunkam wum ti karim o, balli ban yɛn doli TV ni ni Facebook zuɣu. Ni YouTube zuɣu ŋun kam yɛn wum karima ti zaasa nangbanyini Naawuni zom ti nambɔɣu ka mali ti bukaata ni ti ti Naawuni ti daashiya ka nyaŋ ti dim zaha ti ti Naawuni zom ti nambɔɣu. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.